y pliega este lado de la cinta de esta manera. Las puntas hacia el centro. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada verde, encendedor, tijeras, pistola para aplicar silicona, cuentas de cristal, alambre delgado, corospún. Toma la cinta roja y por su parte satinada, dóblalo en 2. Corta uno de sus extremos de esta manera. Sujeta con las pinzas. Y pasa el fuego para que selle. Gira el trabajo y pliega este lado de la cinta de esta manera. Las puntas hacia el centro. Sujeta con las pinzas y sellar con el fuego. En total son 20 pétalos. Toma el círculo de corospún y pega el primer pétalo. Aplica una gota de silicona en la parte posterior. Y ubícalo a 1 centímetro aproximadamente del borde. El segundo pétalo pegar sobre el primero. Y continúa de la misma manera hasta completar 8 pétalos. Así queda la primera fila. En la segunda fila, colocamos los pétalos sobre los primeros. El primer pétalo, colocarlo en medio de 2 pétalos. Observa que se pega 1 centímetro más abajo. El segundo pétalo, colocarlo en medio de 2 pétalos. Mientras lo pegas, empuja el primero que pegaste y vas acomodando. Y así continúas hasta acabar con 8 pétalos. Antes de continuar, hacemos un agujero en el centro, con ayuda de las pinzas.
Y colocamos los últimos 4 pétalos. El primer pétalo, pegar en medio de 2 pétalos. Dejar pasar 2 pétalos. Pegar el segundo. Dejar pasar 2 pétalos. Pegar el tercero. Dejar pasar 2 pétalos y pegar el cuarto. Y ahora a colocar los pistilos. En un alambre inserta la cuenta. Doblar. Y enrollar. Listos 3 pistilos. Colocamos en el centro de la flor. Y por detrás doblar. Haremos las hojas. Toma 2 piezas. Une la parte satinada cara a cara. Y cortar de esta manera. Sellar el borde con fuego. Y marcar las nervaduras. Doblar, pasar el fuego y presionar. Hacer lo mismo con la otra pieza. Unirlos. Aplica silicona en una parte y coloca la otra pieza encima. Aplica silicona en el resto de la hoja y pegarlo con la otra pieza.
Y una vez que tengas lista la otra hoja, colocarlos detrás de la flor. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!